Yes, Lord. Oski on the beat. Harvest Sound Production. You know what it is. Where my worship is at. Gospel music reggae. Woo! Don't my oya tetato. Time me up find time so. Lono lo papa male ulu pale. Ona ao. And find my old pale. Don't my oya tetato. Time me up find time so. Lono lo papa male ulu pale. Ona ao. Find my old pale. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Whaftailo matou tua. Matou te vi ia oile nei waenga le fiafi. Matou iaile li ia ile. Whawawina le matou o nanga ia toe. Ole lau ai al tupu. Mo matou ainga. Matou whaalata lata atu ia toe le li ia. Anga le maile tua ile a mataina ole nei au o nanga. Se ia oilo na whaiwina. Mea uma matou te whaia. Mea uma le li ie matou te whiwhasoa iai mo matou moli mawina ai le tualo matau tia mo lau le lei. Ia whai lea mawi ingo lau whio anga lei le whaafunga anga si o matou atunou. Nisi o i la tau whianga iei fo i mga luenga. Nisi fo i la tau mapu mai ngā luenga lu ia fiafi. Le le tua le anga le lei o lau a whio. Whata mau ai ngā ina lau au whai ngā luenga ngā lue. So se whata whaitaulanga ma so se au nanga i le nea fiafi. Na ia whaamalo sia pea le tino keriso ma lau whaatoto uma. Le ala i lau upu wheta lai mo i mātou. Le al mātou wala aua wala atu ia Yesu le mātou li i mal whaaola. Amen. Hallelujah. Yep, ia le tō le nea fiafi. Sa mole atu nupele su tolu minute te ale tu lai whan nea fiafi. Ia o le whaawawina ne o tatou au nanga. O le lao aia le tupu mo oe malo ainga. A whino i atu i tatou au whatotua, o le au pa ia, o le au pele, ia o le tino ke riso le nea fiafi. Ia i lau whaafonga mai, ma lau mai mo mai fo le nea fiafi. Ia i lungo le tatou au nanga le Global Kingdom TV, o lau TV Kirisiano. Ia wa lava le tatou whaafonga fo i le upu fola le tua mo i tatou malava. Patalo whaatu i le au ngā lue nei asu. Patalo whaatu fo i au na le tua. Lau whai ngā luenga tofi so staffa e whio nei ke lope olo e whaafonga mai ai. Ia whaftai fo i lau tau pito la au. Walo tau whanau no mnui le li. Ia wase manui o Samoa. Ia maise ia o tama whanau a inga mai kalesia. No umalal whanga. Ia o loo whapena o na whaunga ina i whina ngalo le li. Ia wale taulongolongo ina pea o leo whatuatua i le upu o le li. Talo whatu i lau paanga le fiafi. Ia o se wonga mai fo i le li. Ia i le sunga i le atinu. Le fiafi malo le soifo manu ia le atinu. Malo soifo manu ia pasta. Vi ia le tua. Mago pelea manoa maulunga. Hallelujah. Ia e whaunga ina fo ia soifo male ola. Ia e whago e pelei au nanga. Ia ole fola ina le ole upu le malo le tua. Ia peo na tato ia tato kokala masani e 50 tasi ole la o ia tupu. Ia ole la o aide o lo look forward in my area of what to do but Christian. Amen. Ina ia fau fale tato i le la oile
Ia te ole sale toe vasosoatu sunga pasta. Ia le tu litu la ves. Amin. Ia o leo tatu e mana vango salo Samoa leo te ale tu la lima le fias. Amen. Ia leo was fulu 5 minute te ale tu la fai ia te renei me lo ia ele ofisa tu tono tatu na. Ia masalo Jerusalem o te afitu nei taiau. Ia le tu. Te me Jerusalem pe kau masangi ku ke mia. Jerusalem mo ka ko kalame mo fita ma se foi le to fine ya lise ya. Ia le tu. Ia le leo tatu e mana nga luenga ne fiafi fa ma lo foi nga lui ia le ngate tonu moto malao. Ia ai o se faiva o lo to nga lui ai tau toino le tunu. Tau toina fo i o ainga mai kalesia o so se matata lo e ngalue ia vi ele tua leo wa tatu e tatu po kalame ta ua tele ele ngata mai lava tu tono le ai ia ai o tu lava I fafu atu mo le ai I so se me ta ape ai le fana wa le tua Amen. ina ia fa wale le la ai el tupu e te fa so ai le manui o le tua stangata e te moli mau ai le leo le tua I se nanga ia ma fa malosia I se tangata Amen. ia salo foi ai ni se mai mo mai tono ni fale ai ngal nei kai ia kasi ngala ai tau Ia. Fai mai ke lo mafuka masau wo ia o le avango le lei ngai ke fa malosi au ai foi mai fa la ai au Mon mau. ia moli mau ai le lei o le tua ma le fa o la tanga Yesu Keriso ia se tangata ngai ke lo mafuka nga foi ko kongo fal fenga lo Ia. so fal fenga lo ngai ya lanchu Ia. e mal lo wai o se avango le lei foi le ke fa so le fina ngalo le tua I se tangata ele io ia ile fa o tanga le Awa fefe. io Awa le failunga tangata. Le ngai le failunga tangata le tua. ia le li ia ma se foi lan ni taimi le nga ia tui mota mala fa foi le te fa fonga mai tono lo sa ia o le tu lalo lava le al tatu poka la me mai lava le tai au ai sanga le mu ia tau tuana ia moli mumu ia ele ngata foi le o le sawa fa tu la mai nei pe nei sa no foi nei tai au Ia. e kele aka vale pasiaku ala ke anwa o ele sawa o mo fatula ina mai le malo e ke anu kasi ko nga yo inga ma fai yo I lo le yo kai ko ga le kausi kula fu Amen. Ola I fide mo le tu le to. iyo Wa lua me ola ke ya ko le ola la ve ina ita mo o le la vea lua ia o le mau I o lau sala leo ia o tūlangana o ele ia pere fide mo le tua I o tātou roto amen pe ato ke o elanga o sakangi kele au wala e ui mai e ui mai le ika po me hopenga I ke ia leo e o sofu mo ia mai fia mili e kudiska ia ai ke o malama po la me la lenga roslis ka pos fa la lave o se me va pena ia leo o fa o so inga o no mala wala me sa tangi ia puri no se va la kiki so le singa ia fo finge ia ka singa me morning fa maon e ia le matala ia tita to te mi ia e ole manga ia foi le me o lo wala usu le tua kai pe o e tato malu tai o fale ngai tai o teitas e ke vai e ki ko afile mua o le ale ve vesi o le fale fainga luenga o le ale ve vesi o totono lo ainga le ale ve vesi o rungo la wala ka fa lave o le e ia le to afile mu ia te e ia le file mu mai le to ia te oi matato e fa foi ia la kai ia fo longo leso ia e ia foi la le matala ia te tatu le anga o mea mai e fai ai onga ma mau tatu ma le atu kai pe o le ia wa ska kai ki piro ele ska vale o so le koko mo lunga ele ko ku asa no mi linga mo pega
e se ta o tu langa le o ngole ko ko ye ko ngol te mi o mana ko ngal ba se foi la fa nga sa e ulau ku ko ne fiaf fa foi le walo ile tau singo le fiaf ia o se ava no le lei ho ile fa so ai le amen i lungo la ai tonu lo mota mo la te fa so ai lo fa na o te fa so ai lo ai e te fa so ai la vai to tonu lo mota mo la o le la ai na e te fa so ai le le sili ese male mata o tia o le atua o le au ma foi na nei por kalami o por kalami fa le mama ina ia moli atua le upu le atua amen i loto ma ai o fina ngalo le fa tu ma le pa ia ta ua te la ai tono lo mota mo la ia vi ele tu morning fa mau o le tulanga na le tinu o no te milo tato ia fai lava si o le wa hai mo mota mala ia tau tuana fo ia la ko le ivela se kukal ko inga por lo moko ia perfile mo ia perfile mo le to ia te oi ke un sa ia wa ele mai lo pega se doi kula ga fe ngal ve mai nga la ko e ko ka ma lo ko por ko inga velo kuka ia le tu al ne fiafi ma lo le ngal lue ma lo fo ile pa pali Jute mam tafa yo nei asu. Ia ile li fatalo fatu tatu ai ngai lungo penga tfa lang. Ia sao te le ole. A lui foi lungo to swafa. Ia nei ke wa misi ya psi ya. Fai ho ile malapel tatu ona ia lofa tele mo to. Ia fa man ia fo ile to ia to mala wa le atu le to le sunga fa ngai ngai ya lui duo. Ia o talo tu pe mo la sunga ia o foi ngase o tino ia ai o le mantu atu oe malainga ia i 𝗟𝗊𝗇𝗆 ia fa wa pe fa malo longa le toi ma se foi le tina ia na ia ma le no falo ia o lo talo tu foi ia tato au nanga mo oe malainga ma se tato ainga ele faionga lau ma ko swafa ma ia ai o lo sila fia ele tualo man o ngai peon tu mai ia e peon ia foi ni so tato ai ngal tato programa pon po ele o tu la foi ia i tato ele tu amen o me o malava ia o lu tau sa valinga o to fotofonga mai le tu ia wale tato vola fa tu ele ia ngi ke wa se la pasengele fale anga le sia compaling ia tu pas ia o le tato fatalo fona ni fiaf o tato fa malona ia i mana vai foi nga luenga ia awani mcia o le la ai le tupu mo oi malo ai nga tato tu sina o ia ilunga ina ia o mata ia lo suma lima ia o fai pues full maleon nga tolus full ia la manga ia to ni fiaf ia ono tato taimi ia tuna tu loi le sunga ia le tino ia wale tato fe amol mol ne fia filma na wa yonga lwenga ia mole tato la ai tupu mo oi ia le tu tai pasta ia sabua na wa o foi na papa ia tu sunga le fai fe au amen ia ise toi fama na tu foi ia te o nei fiafi ia mese nei te no le o ma va na luenga fo i ma te ni wa tu i ma o to ma ia per file mo le tu ia te do le uso le fa tu ma le te uso ia o te rush pe kope ia modi ia ono tu fu mai ai ni pa lave mani pa fita uni me va pe na file mo le tu te ina tu ai foi au tena langa i tani wa tu ma ota malao ia le wa si la le untala o le tato mata ku le fiafi le na mai i la vai a sole na tu na i tu ile untala le o le la o ai le tupu wa o le ala na tele na ma tala no tu i tala fa ta oto o le la o ai le pe o le vai so i si mata upu ia na ma tala no o mo na ta pena i ele li
Wa umana ona ta pena le tupu ia lana lao ai lea. Lea foi la lea na maa whaaso atu mana tuo le mataupu le lua sfulu lima. E tolu le leiva henga o le mataupu le whaisi umi. Whaisi ke le e tolu la ia tala whaata oto le tonu i. Lea lana maa whaaso atu e waso le na tuanai. Foi le i tau po e to sfulu. Ia male unga na iu ia i tau po ia. O lea na urufale le si to lima i le lao ai lea, are tu. Ia au le si to lima i le i urufale. Ia le i o se a onga mo tātou, me se a ia tātou le au keusiano ma le au whatutua. O le au ngā o le tala lea. Foi le i tau pou i e teo sifu. Mo kako kimini. Inga ia kako urufale le lao ai e tupu. Le anga le ua kala i mai a tato. O isi whata oto na ma paso atu ai. Ona e whapitoa tangata na walauria mo mua pe o Israel. Le ana lato te ena. Lia ua mauai lewa no tato nupe se. Le itua le ai. Lewa mai waturi mai e le tupu ana o ona tua i ala tua tangata mamai, tangata mutu o le ata na o foi leo nuese, o le ata na o tatou te ena loa i Israelu la to misia mau a lora tatou wawanoa ia o tāla i maieta le i a tatou o le mtaupu le luasfulu li mai tonu le ama henga le i tonu i le ala o umana ma whasoa atu i le foi mua ele foi por escuro de marei tal pou ia to escuro ia o se matua le tala fata oto o lona winga o mea lilo le malo le tua le anga le fakusa ia le malo le tua ia makau pou ia le nga o le fata ia I fato afaiava Aleluia. ia lona winga la o le fato afaiava o Yesu ia o le tau pou o le kalesia ka kowa ai la ia o le nga uru fale le afa stala fataita ia ai le uru fale le si afa o tau pou po le kalesia ia o se o ngara mo tatou ia tatou uru fale umala e le sia nga ke ngofo I kokongu I le kalesia ma le loku mo se taimi umikele e le tatou talitalinga le tatou talitali le fatoa whaiawa. Ai te ua whio me le whaiawa. Ia kako leo it's a sad story. Longa I unga. Lewa me kuria I whafo. E whapenga umala le sivaenga leo le ama whasoa to e whipule suru. Se I whaangata me le fwoi upoe. Tolu suru. Ai whai la ia I le mea le tupu I. Ka ma whaitau atu, le la tau whamutaritala atu ia na ma whaitau atu leo ngai whai pui a mata atu ai. E tolu I tu e ngā tangata I pe o au auna. Tato o maiwa pe tolu au auna. O lea na whai mai o le tasi tangata na alu malanga. Tu o le tala whaata otu. O lona winga o le winga whaalea. Wharelangi. O le winga na o le whata otu. Lena tamu whai Yesu e whaamalamalama kui a Nikotemo. A whai e kere karikongu I kala whalalaulangi. E whawhelanga e karikongu I kala whalalaulangi. O le winga nga o le upu whata otu. A wawela I kala ia. O le sila le whata otu. Whamainga wala o le tasi tangata na alu malanga. Ia, pia leo ta whaitau, mua ina, whamtala tu elo le ma lea wala. Ma whaitau tuara nei fo ipu ia pe o le sfulu sufa, Ia. Pe o le sufa. Ia, mata me sufa Ia.
whangata lola i i le foi upu e sfulu iwa. Ia, ia, e whapei o le tangata foi na haru malanga. Ua wala au iana au auna. Ona tuina atuai lea e ia o ana mea ia te ilatou. Ua avatu e ia ta leni e 5 i le tasi. Ai lua a le tasi. Ai tasi i le tasi. Ua whaatatau i le mea ua mawhai ai e le tangata. Ona anu loa lea o ia i lana malanga. Ona anu ai lea o lena i eita leni e 5. Ua whaatau atu ai. Ua mau ai foi isi ta leni e 5. Ua whape foi o lena i eita leni e 2. Ua mau ai foi e ia le tasi 2. A o lena i eile tasi. Ua anu ma eli le ele. Ua na ai a rio alona li. Ua ma vai po e te. Ona sau ai lea o le li o ia au auna. Ua whaamasino i ana mea ua ia te i la tau. Ia, o le mangingo ia, o le whamai o le tangata, Hallelujah. mai o tangata mana au aunga e kokoru au aunga o le tau tala i tala. Whai mai o whamai o wala au la le tangata le i ana au aunga. O ngā kuwha lola i o kālengi. Ai e tau tolu tangata. Le whai mai e o le si e 5. O le si e 2. O le si e kasi. O le siri hoi lele o te nofo o ia mau o siri. Pe ai se ale me walai o ngā le kai 5. Pe kai kono. Ia pe kai kasi. Hallelujah. O le whai mai mangingo le tala. Mai o kaka mua muanga a vita leni e 5. O le si e 2. O le si e kasi. O le maria la fisini lea. Ona o le kali ia le whiopa ia le tua. O lea whapea. Ua avatu e ia tā leni e 5 le tasi e 2 le tasi e tasi le tasi. Ua whaatatau i le mea ua mawhai ai e le tangata. O le mea kongu wale ngā lainga kufa whapea e tangata lea ia tā leni ia na au auna. Kako wawa ai le lei. E whoringa mai, e le kukusa uma tangata. Ele kukusa uma ia tangata po o au auna ia le tangata lea. Mana tua o le tala whaata oto. Amen. Pei ona ma whai atu o le tala lea. O le winga o le tala lea. E winga whaale langi. E whaata taula i le malo o le tua. O le whamai, ua wala au le tangata lea po le kupu. I ana au auna. Ona tuwha lole ia i o kālengi ia. Ua ala langa kufa whaapea i le tupu kālengi i ana au auna. O le mangingo le lei ai. E foi lea whaapea, nisi upu. Ua ala kufa whaapea. Ona e fua i le malosi o le tangata. Amen. Fua i lona i loa. Awa o tā leni lenga ave invest. Ave whainga luenga. Hallelujah. Tā leni al kupu. Kaku ave sao i le kupu. Ea, e mangingo i o le tala. Ia anu lola i o le tangata. Ai kuuloa ia au una i e totonu. O le māngai a hoi lele pe o le meanga o sire au pe e sea. A le kari ana le whiongo pa ia le tua. Amen. E kusa marea. E kusa mare me mawhai e kakao mawhai. Usa o le sesi winga o kamarea. E le mawhainga waku ia oingi ka lengi selima. Pa ai loa ele matai po le ona po le oe o se tangata foi lele ele mwhainga e whainga lue nganga ia ka lengi ia 5. Amen. Awa ia sila fia le ele matai
leka ngaka e mwhaingonga ia whaingaroenga ia taleni e lima whapenga fōila le tangata ia na whai taleni e lua o sila fia le leia matai e mwhai e le au onga rea ngā whaingaroenga ia te whaonga ka lengi ia ia whapenga fōila le ula lea lenga ave e kas rongoinga ia ka ngia mai I lea tangata ia pauale o longa malosi pauale o longa ia malosi whainga o e longa ia malosi ngā e kaunga ave kāringi e kasi whaingaruanga au lea lawa anu loa ia le tangata le pa mai ua lewa ke le ngā a lea lai pe e aka ngia mai I le tanga koi lea I le kaiminga koe fo'i mai ia le tangata lea. Kau koe fo'i mai ua lewa aso. I leo ka ua mai pefia kau sanga pe mai mkoa I lewa ngā. A whapea la o lele o se tara whataitai pe o se furu kau sanga karunga alo I Ka koa mai hoi le whapea po le whaife au. E kau whakuskusa whapea ngā. O hoi lele o le tuku o le kalesia ku inga ngaka se kolu po ia ku ai alu whaiwhea walu malanga le whaiwhea o lala alu whaiwhea wa o kangaka ia le ngonku ua ia o kaka ua ia trusting o kangaka ua karikongu le loko o whaiwhea ui whai malako raninga le loko se ia koe fōi mai ia se whaiwhea ua umi wapenga umianga alu whewheau o le maloloko o le whewheau ko las me ia o le masinga pe whapenga o tangata ia le waku wai o la kuwana ia le raninga ia le loko lea la wafoi mai le tangata lea la maa ia le uku le waso mai wha mai wasaua sau whamasingo sau whamasingo me ia ngā awe iei po whea o iei e le ai masekala ale kākare mawhai ia o waru sau whamasingo ko I me ia la aku oku ia ko e le ai masekala kasi o le kaiminga fo I mele ka maroa le alau apia mai le upule I pa mai o sau whamasingo me le ngā awe iei po o whawhea po o lele pēnga whawhaingaruenga po pēna whangai ka lengi ia waku po lani me o iai me ngā resi e loa e le tangata lea pasta le lala u amakaku I tangata mua ia ona tu watu e fo I le I lausunga le la u amata tangata mua lea I tangata I e tōtonu whamai ona anu ai lea o le na I tāleni e lima ua whaatau atu ai ua mau ai fo isi tāleni e lima o le ala ua anu kakarenga arengi tāleni e lima le ala ua anu whaingaruenga vai le walu whaingaruenga aki ke lo foi le tala ele se kala le tangata le fa ye ka lengi nga waku o ka lengi alu kufa alu ele fa pe mai ia ko wo fa whaingaruenga ka lengi o ke au ko foi me fa msingo ko le wa alu le tangata le wa fa me foi pule le ala mua mai ka lenga ave ka lengi di fa mai ngalu le o ia fa whaingaruenga o mau mai ei le sirima o ai la I le manga ele saulu ele kaungu mai ele ona le tangata le ele yo o marika mile le o fa mel foi pu le alu fa whaingaruenga lima e koe mau mai le sirima o le siva e ngā le whapea ko mai ua whape foi lena I tāleni e rua, ua maua e foi e ia leisi rua, vai. O lea ua manguia ko tangata lenga I ka lengi e rua. Ai sea, lenga alu ua whawhaingaruenga.
pengalenga lu invest ia kalengi lenga wa bakuya o le foi la wo manguia le foi la wo mau le silua e kukusa le ia martangata le ele lima le wo mau nga lima ai saulo ila lo le siwa henga o le foi a ole na ile tasi ualu ma eli ele wana ai a rio alona ali wo verga le sa ile kas ale fa mer fa ipulunga fa mai nga kufa e kusa marea ile kusa mare mea nga ki mafai ale ia moni o fa ta tau ile mea o mafai ai ele tangata fa ka kau ile mea e mafai ele tangata ele ke ila anga avela i se lua pe ko se lua pe lima o longo winga o le mele o ye ka lengi lima wala o le wai loa ele kamalo ave ngarkas amen o ave lua pe lima no winga pe foringa mai lai o mga fai kau ele tangata ia mafau mo winga o kanga kai o kamale pamaongi o la ngalue le nei ole kamare feololo ia o kamare ai wasole le fa mai ele ngalue le nei o le pai feololo fa ia feololo fa e pai era ngakale si le ave o kas ave male me e tusa malona malosi ia akako vai ngai lo le lei ele tangata le ia winga o nga ele ia bis ngai lo le lei ko inga ngalue lei nga o nga e koko bere nga rengon ku fa pe ale fa makala le mai ngoa nga alu le lima mawari sidi al waku le nga ele lua mawari sidi ai saulo le una le nga ele kas o haile ai mo seme o le ane le mo le manguia le sai ele lima manguia le sai ele lua sau le sai ele kas o le mako ile ai mo seme o fua mo akko o makua o vai le fa me ngaru kan amen o ai le fa le ko ngo ngi ko inga ka vape ko inga ka foi le alu lo le pule alu se me ai vai le ka fa Pasia mai. Ko auso le conversamos vai vai le pule va ku le halu pu wa anga foi que conversa o pule ai halu lo lunch le wala tele lunch le put amen o le foi pula ne skulu iva bata mai o ma vai po tele ona sa wai le o le li o ia o ona ua whaamasino i ana mea wa ia te lato. Ieleli. Lea la waka ngu umai ane i ere tangata lea. O le mea la lea tangata lea usamu e whaamasino. Ai wha mai a fwa yupu ia i lunga i au aunga ia. Lawa manguia le sa i ere lima. Lewa manguia le sa i ere lua. Anga o le ula hala le sa i ere kasi o le manguia. O le wha le kong. Ai ngalo ia ia. O le sau elo lato ali, le sau e whaamsingo. Amen. Makua o le tala whata oto. Hallelujah. O le tala, foi i le malo, le langi po le malo, le kua. Le mini e le kala whata oto lea. Amen. O lai ngalo ia, foi le ua sau le lako makai. O le ala ua sau e whaamsingo. Amen. Ia po wa mai era ngaruanga Hallelujah. po manguia po mose manguia pele ai aka kilo la ile le tala fa ta otole e se foi winga o le tala fa ta otole le fa kau le malo le makau po o kau po nga o e fa ka ya Amen. O le fala velawe le o kapenga ia ka ko ile la to fa te karinga o ele imana tu mafa ile iyo pe ka u fa penga bo ina le mele ale ni mai ale mele ta pa ta mai mole o le tangata ngalue ele o le tangata o le ngalue ma fa karikani ia fa karikani no makai o ai le fa karikani o
O le ka koe whakarikari a Iesu. Le tupo la ai. O le kupo la ai. Amen. Peo po le ale usa o le kako au o nganga le whaima kako whakarikari i le kupu lea. Kako te loa inga, lo kako uru whale la o ai lea. Mai le makua i misi o aku kako la o ai lea. Mafua mai sea, mafua mai le tato au o nganga. Ia le li. Tato au o nganga i le kupu lea. Hallelujah. O le kupu lea o la o ai lea, o Iesu. O Iesu e onga la o ai lea, o le la o ai o umanga saungi. It's ready. O lea kako iai le kouso i fua ma kako iai fo i le ngela lo langi e le kumau. O lea kako me le fai, o lea la kako ke au aunga ma invest me yo a mai e le pua yo ko a ao mo malima. Ia le. O a mea nga ua wako e le tua ia ke o ke kango e invest. Ke sira fia o e au kalengi. Ua maua se nganga i lau kalengi pesi. Ia le tu. Ua e maua sau kangaka po koi lea i kalengi nganga wako i ake oi. Ko fua ka koma kalengi mai le tu. Ai mama ai. E lima lesi, lua lesi, kasi lesi. O kalengi le ua wako o e invest inga ia kalengi le ua wako e le tua ia oi. Ia ole fisili nga e ke kalia e oi. Ma ke kalia ko ia maua ia fisili lea. O fe kalengi le nga mai a mau. O ma fai ngalu nga kalengi ia inga ia maua mai ai se isi kasi pe lua pe koru pe fa pe lima. Amen. Pe lua ia pe le ai fo. O le mea la lea e ka ua i kele tala whawhata o tole. I lau au nanga. Ia mama ua mai kako uma langa o lea a langa lea kako whakarikari kupu. Amen. Ia le li. Aso e fio mai e le kupu. Saula e whamasingo, ia po ua maungi mea i kalengi inga mai a kako. Ia po lea i fo. Ia le li. A fio mai e su ma po le kupu lea so lea. Ua kako o le lei o kako whawhai ngaro nganga ia kalengi mea lo whai. Lepa mai, le la kako o kui. Kako whalongola i upu o le kupu. I le au nga whamaong. Ia le tu. Ia ai karofa i kangaka. E a fio mai le kupu. Ai le ai ma se mea o mau e kalengi le nga waku iai. Ma fua mai le se. Ma fua mai le lo kako le whaunga. Kako ngofu ma eli le palpala e kangwele. Ia pas leo o amaka whapea i. Ia le tu. Leo o kaungu mai ale. Ia kupu. Amen. Denga o kala o le tala whata oto. Ia o longa aka. O le aka o le malo le ku. Whale langi e aka whaka oko i. Te foi e whaka oko mo mua lenga maa whamakala aku. O kau pau lenga o e whakarikari whaka whaiawa. Ia o whaka oko le. O le au ngaru lue. Ma le au fongo. Ngaru lue a. Ia era kere lopo na kai me e fa fo se inga nga fio mai no na kori. E saula sa fa masiu. Ia po ala ko aonga mala ko ngalu ko fe kalengi. Ia le tu. Denga ave ia po manguia. Ia pele ai fo. Ia pe o saula fa so posta ili kule. De o ka ko ia le tu. Ia le tu ma lo le tu foi la songa to ina fa tala fa tine ia Lucia so o. Atala fat foi le ia seu mangalu so le family ma fu come shopping center i magit ia feu mangalu ia sa voi so le malo so ia le lua ioi ia le tu le songa le onga te lo le uma nino sa vali mo tato ne fiaf le tu o le to e se fulu minuto e to tato po kala. Wow. Au lea ua manino, lea ua fia mai tu. Ia.
al mangai ia pena sa ngoi le tala fafata oto nei ono lo ta oto mo ia le winga fa le langi o sa Amen. Amen. ia o se fata oto fe wala si le fie le fata tua ma le pa ia o tino ke wisu le ala wa fia mo Lea. ai e uma ona to va tu le la sunga ke fa mai aina ana o pa fia pa ia ile matanga mengo o le febo sufa le uma nino le wa fio mal tupu le wa ile un ka fa inga luenga inga ka le ngi lima lua ia mal kanga kang ngalunga ngalkas ia ni le sona tau mo tato Amen. wai peke pele o kelengia nganga o ise o li kali ni ngai ki fa Ia. o tangata i tele tale ni wa mai le tu ko anga pe invest Ia. fa inga luenga Ia. ina ia fa malosia nganga mo le malo le tu to singa mai nganga mo le malo le li mai manu malo ina pe le au fa tu ma le ke wisian taleni ia pe ko siaki foi ka ko pele o fa le ngai nga o le kalin Ia. Ia le pato ke fia fai ka winga fa to basta Ia. fen mai Ia. for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country who called his own servants and delivered his goods to them mai tu sal malo le tu mal tangata walu malam ale alang sawa kufa me yanga me alo fo ia onga pinga ia koi foi mai o le fa finga wenga le wori ia le Ia. Mospolo fiki bea. io man tu talo tal fa foto Ia. ia ono tato tai ke lo le menino sa vali mo tato le wa fio mal tupu e ke fisilia o ia ke oi Ia. siaki ai oi siaki ai wa pe na foi mau a ole tato la ai tupu ne fiafi le manava yo ngaluenga ya ma se foi o le fafsanga ia yo le ta marti na mal fa na lungo la ai tono moto malao fa so le yo le tu fa so le matautia o le tu ia ale la ko aku le sunga to ina ya le tinu ia one emisial tato to langa fiafi o lo ta pena mai le ona le tu ia fiu Ia. Pasta. Ono le tataimi. Le tala yo le tala fafata. ia Ia o te talitonu ele ai se ke wisialo mo se tana ta fatu tu ele fai ka mo kala. amen Le o ma famatala tu o ile. Ina e se au nga mo ka ko. Me se ta tu le o ngalu e tonu o le kalesia. Ta to voila o ta ta le ka ki fa ka ni ka ko ku. Ina ia ta tu ai langa la o ai. amen Lela la kom fa fele le fa pu ma kilo o e vai foi la ia ile tala ale kupu lenga fai tanga lenga ia ka lenga di mare usa ko e mo le sidi usa lo mo fu vagas pa maia le au na le ia male fa ma amen e na u fale mai fe ile fia o lo wali ifia in me ilanga la oi hallelujah o fara au ngale ma fa mau amen fa mai lo if o lo ri Praise just the the Lord. same by pe o ka lenga I ka lengi hallelujah fa u fale au ngale le I ma fa mau o lu fale mai ke viva no mo upunga ke visia maritino ke visia ke viva no mo upunga fa u fale o le kupu ilanga la oi amen inga ia ko kari sua wa kasi mariko aure la oi o mo kape hallelujah amen o le ti pen le lo ka ko ulu le la oi le ile tato au nanga amen po mau se pengi fiki ka lengi anga mai ka ko pele po ka ko fa fai nga luenga le inga ma invest ka lengi anga mai ko pu ya ka ko ia pele ai fo invest fa lei fa u fale la ka ko au onga le ma ko fale mai ai fa ia le hallelujah ka ko wa ai la le wa fa u fale le lima fa u fale le sa ye le lu ai o mai lo la I ka le sa ye ka pelo lo o ka ka le
complain ia E. complain fai le kala ma le kala o ai le kupu o ia kala le ma Amen. ia lale unga kala le tika kale nga kulia I fafo ele fa u fa le la le tu. ai se langa le fa mai o ele au nga le anga ma le pa ye Amen. Alu fafo pe o le mene nga o I kaupo fafo fia me o lo ye le kaupo I kauni ya we ma le lili wau o ngifu le ase o nga mo ka ko ke sia ia le we fa no ka fa pe I mai lo o fa pe I mai ka le ni nga ia fa pe nga ko ma Hallelujah. o ka ko fa nga lo nga ka le ni ia pe le Amen. mai ia o ka ia o le fo ia ma ia pe sia o le ko fa so ko pasta o le ka me maningo al ka na pe ma ka fa ko le fa ka la ia le ia ma o se ko Hallelujah. so ni mele nga no le ia mo o ele tangata kemisia ia ma ko umala fa ko inga ia ka ko ngalo lu pela I ka lengi leo umang kufa mai ile kupu ia oi mama ua Amen. ma ko I ngei ia ma kulanga ko ka ko ko so fu ma ola ko Hallelujah. ne nga re ka fa ka ka le aso e ko e fio e lo ka ko e sia le ko e la pa ia re Ia le tu after la minute tolu mo le afa le o to tatu pokala. Ia ale la fa tau ina lo la fa pe lo valu lo i tolu sfu. ia O le mele le fa so ko to ina. Ia le tinu. Ia le tatu fa lo longo pe lo pole tu. E mana ia e matua I ki lia le. amen O le nei. Ia o to fa o le taleni na ia te ia. Ma watu le o iai taleni e se fulu. Luas fulu le iwa. Wa o se wa iai ni mea, I fwa ina atu ia te ia e atili tele ai ana mea. amen A o le ua le iai ni mea, e wha oa le mea ua iai. Ia o tautu lia fo I le au na le au ngā I le pōli uli fafo. E iai le tau whaitangi a we, male, lili wau o nifo. praise the Lord E ke fia ngofo la ai al tupu. E ke fia kali sua whatasi ma le tupu I lana la ai. Le kako ke whakalikali, to e fio me le tupu. Aia, whawhainga luenga tā leni wa wato le tua I ate oi. praise the Lord Ina ia tupu tele ai tā leni. Ina ia tele ai ia mea. A wase vi inga o le tua. Le ngai koe asi ma le kupu. Le ase anga vaa, le ase tā leni, le ase mea lofa. Ua whaau penga ina I oe le tua. Whawhainga luenga. amen Awa nei pei tātou o le tala whawhata otu. Awa nei pei tātou o le tangata le au ngā. Awa nei pei tātou o le pai e. Aia pei tātou o le tangata na te whaawhainga luenga ina. Tā leni wa mai e le atoia te tātou. amen Tātou po kalamena ni ia fiafi. hallelujah Awa nei emsia la aia tupu mo oi. Ia fiafi taitasi. Awa lo whaasoa I lau whanau o lo ainga. hallelujah Wai lava e te lua tali sua whaatasi I lau lau ai. Aua e te misia lewa no e te moli mau ai. E te whaasoa ai. Manuia o le atua I totonu o lau ainga. Ta maali ne fiafi. Si ato mātou lima I ate oe. Whaftai ato mātou loto le atua. Ona o lo wha maoni. Malouanga le lei e te le tu la whai mātou. E te whamanatu, e te toi whawhangu I ate I mātou le li. E ala I lau upu wheta lai mo I mātou. Mātou te aoa o ina mai ai le tua. Leo langa e te tauna mātou sawa wali ai. Ina ia mawhai le li, o na mātou whaonga ina mea umma o mātou maua mai a te oe. E wha malo sia ai le aupa ia umma, ma le au wha atutu. Nga leisi o mātou atu nuku o sa ngoa whianga iai ma tau singa o le fiafi. Ma se foi niso I lātou o mapu mai ngā luenga. Nisi foi o I lātou wanga atu I ngā luenga o le fiafi. Ia iai le atua lo wanga le lei. Whamalia le atua I au nanga o toi o le fiafi. I le tino ke riso ma so o se whata whaita ulanga leli ia iai lo wanga le lei ta mātou. Mau ia te I mātou lo mātou whata waa. Male lea ngā
ai ali o Yesu Keriso o le tupu o le lao ai e manu ia ai mea uma mātou te whaia ona o Yesu le lei wala toi le mātou talu amene ma amene ia o ia sa mola tunu pele ia aoni MCA ia leo sauni mai le taulanga fiafi ale sunga le whawhengai ngai a fiwales ai a soifua mai a manuia. Sala